G'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui caˇ laˇ i maˇ ve Shaˍlonˉ a yawˬ laˇ ve bon maˍ hkawˇ aꞈ, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ Morris htawnˍ taˆ la k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ i maˇ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e le awˬ yanˇ g'a yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ tiˉ k'o, maˇ dawˇ law jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh maˇ heˆ le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ g'a gaˬ la ve, g'a gaˬ la ve awˬ lawn kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon k'o hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ law. Ngaˬ ve awˬ laˇ shiˍ hk'aw lo haˉ pui teˇ maˬ cawˬ laˇ ve chi a ciˉ uiˍ jaˇ-oˬ leh, maˇ bawˆ baˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, chehˇ haiˉ overblow lo ca maˍ la leh, yawˇ hui awˬ ponˬ laˬ ve ha pa k'awˇ nyi htaˇ tiˍ laˇ ve yoˬ. Ca pa taw awˬ lawn oˇ ve htaꞈ te leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ k'o, Goˍsheˍ lo chehˇ leh bon hkawˇ maˍ leh pawehˇ cawˬ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve hk'a shuˍ, g'a jehˇ ve chi teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ geh teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, kaˇ maˇ kaˇ awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, ประธาน htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ a tiˉ hkawˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chi awˬ meh awˬ Hpiˇliˇmonˍ meh ve yoˬ. Ngaˬ pa awˬ Yaˍkoˆ paˇ meh ve pa taw Hpiˇliˇmonˍ paˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaˍlonˉ Naˍtanˍ paˇ nu geh teˇ hkui teˇ hkui k'ai jaw ve yawˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh doctor hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw leh pa vaiˉ liꞈ hpu cuˇ lo ceh heˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ ve 1994 hk'awꞈ htaˇ tanˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma shaˍ ma Noˉraˍ meh ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o yehˬ k'a g'a-oˬ. A suhˉ teˇ shiˉ htaˇ yaˇ ehˉ paw hehˉ dawˇ ve awˬ haiˬ g'a chi hehˉ dawˇ ve maˇ g'a law chiˇ aˉ taˉ law le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo naˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo naˬ tiˉ k'o, aˬ puˍ hpehꞈ la tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Yangon lo chehˇ taˍ ve yawˇ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'o htaˇ na-e k'oˆ ve le, law yaˇ te chehˇ ve le, yawˇ oˇ ve kanˉ te chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, COVID hpehꞈ a laˇ leh university awˬ nyiˇ hk'awꞈ ceh g'a henˇ taˉ ve, jehˇ tcuh ve maˇ henˇ tcuh ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ma maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ a laˇ ve awˬ liˇ hawˉ lo taˇ henˇ loˬ k'oˆ piˇ leh maˇ henˇ. Hehˆ paˍ liꞈ leh Htaiˍ liꞈ henˇ leh Htaiˍ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ k'awꞈ ca tuˬ awˬ pon te tcuh chehˇ ve yoˬ. K'o chi ve awˬ hk'aw ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ le, COVID 19 bon yehˬ laiˉ maˬ hoˆ a laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ k'o, our daily bread le teˇ nyi le le ve co ha caˇ tuˬ cawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh maˇ cawˬ law. Chi teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, ngaˬ awˬ to 2021 hk'awꞈ February 1 nyi htaˇ tanˬ leh, chi ve htaꞈ te k'ai yoˬ tehꞈ dawˇ leh, le chi ve htaꞈ te laˬ ve yoˬ. Chi ve g'uˇ suhˍ 2017 hk'awꞈ htaˇ, suhˍ ha pa 17 nyi a taˍ leh, Lahu Media Ministry page, Facebook page teˇ maˬ hpaw leh, shinˉ nyi shinˉ nyi bon maˍ hkawˇ hk'a te peu laˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ COVID pa taw bon yehˬ g'a hoˆ e ve teˇ yanˇ, teˇ nyi le le ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ cheˆ leh te laˬ ve, yaꞈ nyi yaꞈ shawˍ k'o, 917 maˬ hk'e gaˬ la chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chi ve pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ nyi ma k'aw laˇ ve ca shiˍ daꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve Htaiˇ liˇ 40 hk'awꞈ biˇ ve ngaˬ hui Shaˍ Hpiˇliˇ kanˉ mawˇ paˍ te htaˇ, Htaiˇ liˇ 40 hk'awꞈ biˇ ve, Htaiˇ liˇ bon tcuhˉ peuˬ lo te htaˇ, laˬ taˉ ve yoˬ. Lehˬ liꞈ hkawˇ k'a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve chaw chi ma ma maˇ ha lehˬ, chaw chi ma ma maˇ g'a shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ g'a shiˍ leh g'a meuˇ daꞈ ve pa taw, lehˬ haꞈ laˇ ve nyi ma k'aw laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh awˉ lawˉ peuˬ Htaiˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o awˬ bon hkawˇ kehˬ ve chi suhˉ chi saiˉ ve tiˉ k'o teˇ shawˉ le le maˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo laˬ leh bon hkawˇ k'awꞈ maˍ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˉ, Htaiˇ miˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a maˇ shiˍ leh ca k'oˆ a k'o, a maˇ hawˍ e laˇ naˍ le. Mawˇ geh ca maˍ e k'o, a naˍ htaꞈ hk'a leh tehˇ nyi sheˍ htaiˇ a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ yaˇ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ naˉ dawˇ nyi htaˇ, dawˇ nyi maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 te leh 47 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a biˇ ve k'awˇ shehˆ maˬ cawˬ ve k'awˇ ve liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ cawˬ maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ K'oˆ ve chi ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve hk'aˇ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Maˇ maw teˇ pawˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw chi awˬ haw loꞈ k'oˍ lo G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpfuhˆ a laˇ k'o, ca gai ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yawˇ hui chi awˬ hui caˇ ehˉ chi hui ehˉ ceh cuˇ leh ca gai ve. Chi pa taw yawˇ te ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi teˇ naꞈ htaˇ k'o, haw loꞈ k'oˍ ehˉ hui caˇ ehˉ ceh te leh chaw htaꞈ ga ve kanˉ htaꞈ te ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui chi awˬ shu ga piˇ ve, support piˇ ve maˇ jaˇ laˇ htaˇ, ga piˇ tuˬ ve chi awˬ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ haw loꞈ k'oˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ te keu la ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ te keu la leh, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ a shu k'o ประธาน te tuˬ le, a shu k'o kanˉ vaw paˍ te tuˬ le k'oˆ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maw la htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ hui chi awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ e k'o ca ga piˇ tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ g'a tuˬ ve, maˇ heˆ k'o a shu ประธาน g'a te tuˬ ve, a shu law ประธาน te tuˬ, a shu kanˉ vaw paˍ te tuˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ k'oˍ tcuhˉ leh k'awꞈ eˍ daꞈ leh k'awꞈ leuˆ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ iˉ kaˆ hk'aw veuꞈ tuˬ ve iˉ kaˆ tcuhˉ k'ai aˉ poꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu tuˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ dawˇ nyi. Te leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpawˇ teˇ maˬ hpfuhˆ a laˇ leh, ca gai ve tuˬ chaw teˇ hpaˍ chi hpoˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ciˇ k'ai ve haw loꞈ k'oˍ chi awˬ faˆ tawˆ leh pawˍ law ceˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu a yoˬ te ve pa taw, yawˇ hui veuꞈ a ve aˉ poꞈ tcuhˉ k'ai aˉ poꞈ mvuhˇ haw aˉ poꞈ chi haˆ k'awꞈ gu veuꞈ a ve kaꞈ, faˆ tawˆ pawˍ peuˬ law ceˇ. Chi pa taw shu ve a shaꞈ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon tawˆ k'ai taˍ ve yawˇ hui hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui a shaꞈ ponˬ tuˬ pon hpeˆ dawˇ leh g'a k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ chi ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve mui hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ veh daꞈ la ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ pehˆ g'uiˬ pehˆ ve awˬ hk'aw lo g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ a ve awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon yehˬ chi chaw paˉ kaꞈ teˇ maˬ, oˇ paˉ kaꞈ teˇ maˬ, oˇ kaꞈ teˇ maˬ tcuhˉ ehˍ hk'a biˇ cawˬ law ceˇ. Hk'a peuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ deˇ deˇ yoˬ le. Chi pa taw yawˇ hui chi shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o le, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh yaꞈ nyi hk'e le mawˬ tawˍ kaˇ hk'a biˇ g'aꞈ e laˇ leh, bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ leh g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ taˍ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ chi awˬ liꞈ hkawˇ k'a ve ceˇ. Shi uˍ tcuhˍ hk'oˆ meuˇ keu cawˇ tuˉ la k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ yuˬ tawˆ leh k'a chehˇ ve ceˇ chi teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ k'a leh a ve teˇ hkui oˇ paˉ teˇ moˍ k'awꞈ k'a tawˆ la ve liꞈ hkawˇ chi, maˇ cawˇ yaˇ, maˇ cawˇ yaˇ k'oˆ k'a tawˆ la ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ paˉ ve teˇ moˍ chi awˬ leh meuˇ k'awꞈ k'a tawˆ la ve, ngaˬ haˍ leh dawˇ sha jaˇ yaˇ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuˇ keu cawˬ la k'oˆ ve, teˇ g'aˇ maˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'o nawˬ hui maˇ cawˬ ve ngaˬ ha lehˬ jaˇ dawˇ sha jaˇ k'oˆ ve. Chi awˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ a. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai cawˇ a ve kaꞈ le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, oˇ Liꞈ hpu hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh gaˇ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ te leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi oˇ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˍ ve tawˇ hkawˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo yaꞈ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Cawˇ tcuh yaˇ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve teˇ nyi htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'oˆ chi hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve oˇ ve a shaꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh awˬ suhˉ paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo na nyi sheˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a kuˬ yaꞈ ve, g'a lawˬ yuˬ ve, bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, maˇ heˆ awˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le geh lo G'uiˬsha ve yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ peuˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui geh lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ heꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo tawˆ la g'a ve, awˬ lawn oˇ ve shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, oˇ ve awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui awˬ naw awˬ nehˆ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 4 te leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ puiˉ ve piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw naˬ gu na-e piˇ puiˉ ve piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ anˇ tuˬ te puiˉ ve, teˇ hpaˍ bon maˍ puiˉ ve, teˇ hpaˍ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh, yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'a, yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'a te hpehꞈ chehˇ ve, bon maˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, anˇ tuˬ te puiˉ ve chaw naˬ gu na-e piˇ puiˉ ve G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawˍ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon teˇ geh hpawnˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve kaꞈ, laꞈ shawˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ k'ai leh a shu yawˇ moˍ yawˇ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˍ tiˉ te leh yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Pawˇ daꞈ leh teˇ geh yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ chehˇ kuiˬ k'o oˉ k'oˍ, awˬ to laꞈ sheh chehˇ kuiˬ k'o laꞈ sheh. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˉ 27 hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ maˬ le le kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shawˍ daꞈ tuˬ, yeunˇ daꞈ tuˬ, cawˇ daꞈ tuˬ, hawˍ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh pawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ daꞈ pawˇ daꞈ coˬ daꞈ coˬ daꞈ k'o awˬ g'aˇ cawˬ la cawˬ la ve, ca taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve taˍ laˍ taˍ, G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawˍ, Awˬ ha hpu ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laꞈ shawˍ g'a ve teˇ hpaˍ chaw, yawˇ hk'aˇ yawˇ, yawˇ teˇ moˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ k'a maˇ te le, teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ ti chehˇ leh, teˇ geh pawˇ daꞈ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw keu aꞈ. Chi pa taw chi ve nyi ma g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ sheh hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve nyi ma cawˬ leh nyi ma nehˬ lehˬ maˇ cawˬ k'o, shu aꞈ pawˇ maˇ g'a htaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te maˇ g'a ve pa taw, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve Awˬ ha hpu chehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ la piˇ tuˬ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ nawꞈ la cawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ k'o, suh ve yoˬ. Vaˇ cehˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ shiˍ nawꞈ maˇ hpehꞈ. Vaˇ cehˬ lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o, yawˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ pawˇ cehˬ teˇ hpaˍ, laiˉ yaˇ cehˬ teˇ hpaˍ le, maˇ moˇ cehˬ teˇ hpaˍ, hpaw moˇ cehˬ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ k'o, chaw chaw maˇ yehˇ-oˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ k'o, chaw htu baiˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ha lehˬ tuˬ te peuˬ te leuˉ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ sheˉ lai ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ shiˍ chi teˇ ceuˬ nawꞈ laˇ k'o, vaˇ cehˬ hk'e le k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, suh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ ceuˬ nawꞈ a laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ nyi sha la ve yoˬ le. Ngaˬ hui nawˬ k'oˆ cehˬ teˇ cehˬ nawˬ k'oˆ shiˍ meh a laˇ k'o, faˆ ngaˇ yuˇ ehˍ k'ai ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ cawˇ ve chi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, chi ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve hk'e le, awˬ moˍ hpoˆ a laˇ kaꞈ, pehˇ gaˬ ve pehˇ hk'e le yoˬ le. Zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ, deu ehˍ shaˉ ehˍ, deuˬ ehˍ k'ai ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ g'aˇ le le geh cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ taˍ ve Awˬ ha hpu piˇ peuˬ k'o, laꞈ shawˍ piˇ peuˬ k'o, awˬ shiˍ piˇ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ pon piˇ taˍ ve yoˬ le. Laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ lonˉ k'awˇ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chi ve awˬ lawn peu teˇ maˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, teˇ nyi le le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ co-e yonˍ hk'aˇ maˇ jaˇ-oˬ le. Maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Online awˬ hk'aw lo kaꞈ bon hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ chehˇ-oˬ. K'o chaw yaˇ heuˆ jaˇ leh g'aꞈ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. A shu yawˇ ciˇ taˍ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ paˍ laˇ awˬ ma laˇ tehꞈ maˇ shiˍ k'o, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Vaꞈ hpeuˇ shaˆ mvuhˇ haw meuˇ ve hk'e oˇ teˇ g'aˇ yaw puiˉ k'o oˇ teˇ g'aˇ hkawˇ na ve, chi teˇ g'aˇ yaw puiˉ k'o chi teˇ g'aˇ hkawˇ na ve, chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve g'a te ve yoˬ. Bible study, Liꞈ hpu henˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ maˍ piˇ k'o yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hpeuꞈ a nyi leh haꞈ yuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu htaˇ Saˍ laꞈ Feˇliˆ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'e yoˬ, aˉ te fuˍ cuˇ zuhꞈ maˆ hk'e yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu cawˬ a ve kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu cawˬ a ve kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ. Lehˬ shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve, oˇ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ geu maˇ nawꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ shaˍ lonˉ a yawˬ laˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve saˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ teꞈ te leh hk'a dehꞈ na ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ a yawˬ laˇ choˬ kaˬ lo bon maˍ ve htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu dawˇ teˇ hpaˍ teˇ law peuˬ teˇ law peuˬ teˇ law peuˬ teˇ law teˇ shiˉ teˇ shiˉ maˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, daꞈ jaˇ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ hpehꞈ ve, chi ceh tiˉ maˇ lawꞈ le. Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ ceuˬ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ ngaˬ hui shaˍ ma cheˇ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ yonˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ maˇ cawˬ htaˇ, pehˉ le sha le hpehꞈ k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo nuˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ tuˬ, bon hk'a dehꞈ maˍ tuˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve htaꞈ hk'a leh na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, shu Liꞈ hpu henˇ ve, shu bon maˍ ve laˇ k'o ca heˆ. Ngaˇ shaˍ caˇ ve hk'e awˬ shaˍ ceh caˇ, awˬ g'awˇ k'o taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˉ jaw ve maˇ cawˇ law tawˇ hkawˇ chi le. Awˬ g'awˇ ku cawˬ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui maˇ leuˆ caˇ puiˉ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ kehˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yonˍ hk'aˇ maˍ piˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, shu k'oˆ ve, shu yaw ve, shu maˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo shu ve dawˇ law kuiˬ shu cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi le pehˉ le sha le k'ai ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ teˇ nyi le le henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ ve, Liꞈ hpu henˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh te chehˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi co ha hpawˇ lo uiˍ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ te daꞈ ve le, fellowship k'oˆ ve le, awˬ chawˇ te daꞈ ve htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ yoˬ le. 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve ngaˬ hui ceˇ maˍ venˇ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ tiˉ k'o, teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ maˇ g'a law. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'a chiˇ pehˍ lo naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ le. Shaˍ bawˆ ve awˬ lawn, ngaˇ hkaˆ ve awˬ lawn, chaw law oˇ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve chaw hk'a chiˇ pehˍ lo k'oˆ daꞈ ve, guiˇ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, chi ve teˇ maˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ la ve yoˬ. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ maˇ guiˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve chi hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ cawˬ a laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ceˇ maˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ naˍ shaˍ laˇ. Suhˍ chi yehˬ hk'e cawˬ ve teˇ yehˬ teˇ yehˬ, teˇ shiˉ teˇ yehˬ, teˇ shiˉ teˇ yehˬ hpawnˬ cawˬ leh bon lawˬ ve te piˇ hk'e k'oˆ lehˬ, teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh 178 yehˬ cawˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ ve i jaˇ ve teˇ pawˆ nawˬ yehˬ k'a bon maˇ lawˬ leh maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve yaˇ paw nyi cawˇ htaˇ k'o cawˇ htaˇ laˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi a leuˆ a leh g'a te ve ngaˬ hui kaꞈ chi ceˇ maˍ hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ kaˬ teˇ chehˇ ve maˇ heˆ ve pa taw coˬ daꞈ haˍ jaˇ. Yawˇ teˇ hk'aˇ k'o yawˇ teˇ hk'aˇ ve shaw hpoˆ piˇ, chaw paˉ teˇ hk'aˇ chaw paˉ teˇ hk'aˇ shaw hpoˆ piˇ leh, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tcuh ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, yawˇ ve yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ hui g'a shiˍ ve, bon g'a lawˬ piˇ ve, k'o, shinˉ nyi mawˬ daꞈ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a chi hk'e haˍ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ ponˬ k'ai-aw laˇ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve. Ca taw awˬ chawˇ te daꞈ ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ leh teˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ kaꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi leuˉ leh uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ceh ceh te le k'oˆ k'o, teˇ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yehˬ caˇ tuˬ yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh pehˬ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui choˬ kaˬ lo tiˉ k'o, caˇ laˇ e maˇ tiˉ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui bon yehˬ chi ve hpu tanˇ maˇ peuˬ sheˍ ve pa taw, cawˬ kaˬ lo caˇ tuˬ kawˆ tiꞈ-o teˇ hpaˍ te hawˇ leh jeˬ shaiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a kaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ naꞈ kaꞈ g'a laˬ ve pa taw, aˉ hk'awꞈ maˇ caˇ hehˉ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ dawˇ nyi ve, ngaˬ dawˇ mawˬ ve naˉ, a sho-eˬ htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o, ngaˬ shu aꞈ caˍ piˇ gaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh choˬ kaˬ lo teh-a leh, nawˬ caˇ gaˇ ve k'o nawˬ caˇ le, maˇ caˇ gaˇ ve k'o taˇ caˇ. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ teh-a k'o, chaw ceˇ mehˍ lo chehˇ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laˬ leh, nu teh piˇ ve pehˬ piˇ ve caˇ tuˬ chi teˇ g'aˇ le le g'a caˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. K'o, nawˬ loˍ k'o nawˬ yuˬ, nawˬ maˇ loˍ k'o nawˬ teh piˇ le. Hk'e te daꞈ ve chi teˇ maˬ te g'a k'o lehˬ, hpu taˇ teˇ k'o maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chawˇ te daꞈ ve leh haꞈ pehnˇ ve lehˬ leuˉ leh uiˍ la g'a ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve leh hk'aw hk'oˆ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Cawˬ leh g'a caˇ ve chaw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ ve chaw cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve chaw cawˬ ve hk'e le, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve chi, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve ngaˬ hui awˬ pawehˇ cawˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ ceh tiˉ caˇ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ ceh bon yehˬ ca lawˬ la ve oˇ hk'e maˇ heˆ le. Pawehˇ cawˬ chi a shu caˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw ceh tiˉ caˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi htawnˍ ma tcuhˉ kuiˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve laˇ maˇ heˆ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 te leh awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh teꞈ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a htaˇ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu a ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve hk'e le suh peuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh teꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e Yeˍsuˆ geh teˇ geh teꞈ ve a shaꞈ ceh tiˉ jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve. Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ htaˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh hk'ehꞈ ve yoˬ. Hk'ehꞈ leh piˇ ve k'oˆ ve le. Hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ a leh piˇ ve, ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ nuˇ a leh pehˬ piˇ ve. Hk'ehꞈ leh awˉ hk'ehꞈ a leh piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ caˇ ve caˇ tuˬ ngaˇ hkaoˍmonˇ leh vaꞈ hpuiˇ hkaoˍmonˇ chi nyiˇ ceuˬ le. Chi teˇ hkui hk'e le paoˍ mo leh cake teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. K'o piˇ laˇ k'o chi ve chaw aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui caˇ ve hk'e le, ca lawˬ caˇ la k'o hk'ehꞈ piˇ ve, lawˬ caˇ la ve aꞈ hk'ehꞈ piˇ ve. A ciˉ haꞈ ve chaw aꞈ k'o a ciˉ uiˍ chaweh hk'ehꞈ piˇ ve, maˇ nyi gaˇ ve chaw aꞈ k'o chi hk'e hk'ehꞈ piˇ ve. Hk'ehꞈ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tanˇ laˇ leh pehˬ laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ pawehˇ caˇ k'o ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ g'a pehˬ piˇ ve, shu aꞈ g'a tanˇ piˇ ve, lehˬ shu awˬ pon awˬ yanˇ g'a piˇ ve. Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ chi hk'e le te cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'ehꞈ piˇ ve, lehˬ jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ a ve nyi a naˇ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ leuˉ leh, nyi ma k'aw daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve hk'aw g'a mawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ nu teˇ maˬ yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, teˇ nyi le le yawˇ hui bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve. Ngaˬ hui lehˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ ceh bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw leh bon lawˬ ve le. Ngaˬ kaꞈ nawˉ hpaˇ chehˇ ve hk'aw chehˇ ve pa taw ngaˬ k'oˆ piˇ ve, a bon yehˬ teˇ nyi le le hpaw a leh bon lawˬ gaˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ cawˬ ve, kanˉ te caˇ paˍ cawˬ ve laˬ maˇ gaˬ. Ngaˬ hui ve bon yehˬ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ nyi teˇ nyi ceh mehˆ leh teˇ nyi le le hpaw a leh, a shu bon lawˬ la gaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ k'o awˬ yanˇ tiˍ a piˇ leh, yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ lehˬ nawˬ hui awˬ pon bon lawˬ aˬ htuˇ hpiˇ sheˍ, bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ mehˍ k'oˆ leh law a leh ca lawˬ la hk'e k'o, bon yehˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ bon lawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ, mui hteuˉ awˬ hk'aw ceh, phone awˬ hk'aw lo ceh, messenger awˬ hk'aw ceh, bon lawˬ g'a-oˬ ve pa taw bon yehˬ lo maˇ laˬ kaꞈ bon yehˬ lo hk'a gaˬ laˬ leh, bon lawˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh teˇ geh bon lawˬ k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le. Awˬ lawn k'o bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Muˍsuˍleˍ hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ k'o, le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ pawˆ ngaˇ pawˆ maˇ k'ai leh maˇ hpehꞈ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ hk'e te bon lawˬ ve, tiˍ yaˍ kuiˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ teˇ pawˆ-e ceh bon ca lawˬ la ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ chaw yaˇ htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve le, influence hpehꞈ jaˇ ve, chaw awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ Muˍhaˍmehˆ g'a ve, htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hkawˇ na ve chaw teˇ nyi k'o ngaˇ pawˆ k'o ngaˇ pawˆ laˬ leh bon lawˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ na g'a k'o na, maˇ na g'a k'o maˇ na, Yeˍsuˆ awˬ naˍ baꞈ shehˆ ceh chehˇ ve mehˍ. Leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh shu aꞈ kehˉ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hpaˇ shiˉ ve Muˍhaˍmehˆ chi awˬ naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi bon lawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o kaꞈ awˬ maˇ caˇ, bon maˇ lawˬ k'o kaꞈ kanˉ maˇ te, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taꞈ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai, bon lawˬ ve awˬ k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui chaw teˇ g'aˇ le le kawˆ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, anˇ tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ maˇ te tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ a leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, bon lawˬ ve, bon maˍ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ hpehꞈ la ve ceˇ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ a kaꞈ na-e ve k'o, awˬ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ geh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw leh, aˬ miˍ maˇ tuˉ k'o mvuhˇ hk'awˇ maˇ tawˆ naˉ, maˇ kuiˉ k'o maˇ nuˬ, maˇ heˆ k'o sha taˇ k'oˆ chaw maˇ kaˇ. Awˬ lawn k'o, suhˉ ve ve awˬ shaˉ chi awˬ mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn chi awˬ chaw yaˇ chaw chaw meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ daꞈ k'ai ve, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, ngaˬ hui caˇ hto ji tuˬ maˇ loˍ. Shu mehˆ shiˍ nyi a ve, shu naˍ paw na ve, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shu henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ, anˇ tuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, lawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ hui teˇ geh bon yehˬ lo taˆ e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh, ha lehˬ ha k'a nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ geh caˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ hui hk'aw lo g'a mawˬ ve chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma piˇ k'o, pehˬ piˇ ve maˇ heˆ k'o tanˇ piˇ ve, tanˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh tanˇ le k'o, miˬguiˬ hawˉ g'a kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve ceˇ. Baˍnaˍbaˆ kaꞈ yawˇ miˬguiˬ hawˉ g'a ve hk'a peu-eˬ tcuh yaˇ vuiˇ suhˍ lo ca taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ chi awˬ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˉ g'a ve, teˇ hkoˇ yuˬ teh haˉ k'oˆ leh teˇ hkoˇ ceh bon yuˬ k'ai leh, Peˍtruˆ mehˆ suhˍ ca teh ve naˇ, chi ceh tiˉ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yoˬ tehꞈ k'oˆ leh heˍ ve pa taw, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ chi pfuhˍ suh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, haˍ ve chaw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh hk'a dehꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon lehˬ, hpu tanˇ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo shaw teh taˍ ve hpu tanˇ, hpu tanˇ kawˆ, hpu tanˇ chi ve hk'aw lo keu taˍ ve ngaˬ mvuhˇ hpe lo chehˇ leh nyi k'o, nawˉ nawˉ lehˬ ve g'a mawˬ le. Chi pa taw chi ve lehˬ 20 baꞈ yoˬ k'oˆ ve chaw shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ nyiˇ lehˬ ve hpuiˇ hpuiˇ lehˬ ve teˇ hpaˍ maˇ keu hpehꞈ laˇ. Hpu tanˇ kawˆ naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ. 10 baꞈ paˍ k'oˆ ve, ngaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu tanˇ k'oˍ hk'aw tiˉ chehˇ ve awˬ hk'e tawˍ tiˉ g'a chehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. 20 baꞈ paˍ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ, yoˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ tiˉ chehˇ ve mehˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, 100 baꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ lawehˬ ve teˇ moˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ bon yehˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ gaˬ jaw. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh oˇ saiˍ hk'aw laˇ hk'aw tiˉ ngaˬ hui chehˇ maˇ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˇ lawehˬ ve teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ceˇ, oˇ ngaˬ hui lehˬ maˇ heˆ mehˬ, ngaˬ hui lehˬ night club KTV pyawˬ kuiˬ awˬ tiˉ chehˇ ve ma k'oˆ ve ceˇ. Oˇ teˇ hpaˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la, oˇ bon yehˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a mawˬ jaw. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ lawˇ paˇ paw liꞈ te leh oˇ yaˇ miˇ haˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh tiˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la k'o, cawˇ g'uiˬ yaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh tanˇ piˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te daꞈ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ. Shinˉ nyi ngaˬ hui hpu tanˇ keu ve awˬ yehˇ awˬ hkawˇ kaˇ k'o lehˬ, maˇ maˇ sheˍ ve chi teˇ k'o, ngaˬ hui hk'e le ve hkehˇ te shaw mehˆ pa taw leh, naˉ hkehˇ te shaw k'o lehˬ keu piˇ a k'o k'aˆ a k'ai la k'o lehˬ, chi ve lehˬ teˇ baꞈ mehˆ k'o ngaˇ baꞈ le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi k'o awˬ hkawˇ maˇ kaˇ hk'e oˇ yehˬ tawˆ la law nawˉ-ehˍ, nyiˉ-ehˍ ve keu maˇ hpehꞈ laˇ, hpuiˉ-ehˍ ve keu maˇ hpehꞈ laˇ, teˇ lawˬ-ehˍ ve ngaˇ lawˬ-ehˍ ve teˇ hpaˇ ve hk'aˬ hk'e te keu le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi peuˬ k'o, 10 pun teˇ pun htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma tanˇ piˇ tuˬ le k'oˆ ve ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi hpu ca chehˇ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ ma tanˇ piˇ tuˬ le k'oˆ ve dawˇ cheˆ a leh, hk'a peu-eˬ tanˇ piˇ k'o, choˬ kaˬ lo hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon awˬ g'aw nyi ve maˇ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ k'o ngaˬ hui chaw 10 pun teˇ pun le, 10 pun teˇ pun ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ shiˉ shaw laˇ, teˇ ha pa teˇ pawˆ shaw laˇ? Teˇ ha pa teˇ pawˆ shaw ve. Ngaˬ dawˇ ve ceˇ maˬ tiˉ k'o lehˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ te kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh nawˉ hpaˇ kaꞈ teˇ shiˉ teˇ pawˆ te ve. Awˬ lawn k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ ca g'a ve hpu chi awˬ, laꞈ sheh hk'aw gaˬ laˇ k'o mehˆ shiˍ chi naˆ-ehˍ k'ai ve k'o le, maˇ keu gaˇ ve le. Nawˬ teˇ hpaˇ g'a teˇ lawˬ keu tuˬ ve, nawˬ teˇ meunˍ g'a k'o teˇ hpaˇ keu tuˬ ve chi awˬ yaˇ la ve nawˬ. Chi pa taw maˇ laˇ k'o maˇ keu gaˇ, maˇ maˇ sheˍ htaˇ g'a ca keu piˇ ve. Nawˬ hui choˬ kaˬ lo caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'a leh cawˬ ve pa taw teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'o hk'e te g'aw k'o, 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui htaiˇ lehˇ g'a keu ve oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve 70 baꞈ g'awˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve chi ve awˬ hk'aw ceh yuˬ leh kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve kanˉ caˉ daꞈ leh hpu taˇ hk'a biˇ keu g'a ve, 10 pun teˇ pun ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, caˇ nyi lehꞈ a nyi k'oˆ ve law le. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ caˇ nyi leh maˇ lehꞈ a nyi chaw teˇ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na caˇ nyi leh lehꞈ nyi ve chaw k'o shiˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te, ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ te ve, ngaˬ hui awˬ nyiˇ pun te ve, teˇ pun k'o bon yehˬ ve hpu taˇ keu piˇ ve, teˇ pun k'o bon kanˉ te paˍ laˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ laˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw loˍ ve chaw leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma chaw mawˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, chi hk'e te ga piˇ ve naˆ shu aꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o teˇ pun te teh ve, teˇ pun k'o awˬ hk'aw leh bon yehˬ lo keu ve, yaˇ bon yehˬ hpu taˇ kaꞈ maˇ la ve, teˇ hpaˇ g'a leh awˬ nyiˇ lawˬ-ehˍ, chi hk'e te yuˬ tawˆ a k'o, hpu taˇ keu tuˬ ve teˇ lawˬ-ehˍ k'awꞈ te k'o, suhˍ lawˬ-ehˍ ceh teˇ cawˬ law, yehˇ maˇ lawꞈ law dawˇ ve maˇ heˆ law le. G'uiˬsha awˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh naꞈ laˇ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ chi awˬ k'ehˬ jaˇ. Oˇ laˬ tuˬ dawˇ a kaꞈ oˇ maˇ laˬ chaw laˬ ve law le. Chaw laˬ hehˉ dawˇ chaw maˇ laˬ chaw hk'awꞈ nawˉ laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw maˇ dawˇ shawˍ a kuiˬ maˇ laˬ law. Yaꞈ law hpu taˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon aˉ cawˬ peˍ cawˬ law loꞈ la ve le. Aˉ cawˬ peˍ cawˬ law k'oˆ ve cawˬ ve cycle naˉ g'awˇ-ehˍ te cawˬ ve. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ piˇ ve le. Chi hk'e te piˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha oˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ ngaˬ chi hk'e ga laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ ve pa taw nawˬ geh teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ ce la ve. G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve leh, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ti ve hk'a ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Ti a ve hk'a ve cawˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Tanˇ ve luˬ a ve cawˬ k'o awˬ bon ngaˬ hui geh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon g'a gaˇ leh tanˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve chaw pehˬ piˇ ve le, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve tiˉ maˇ heˆ, pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Teˇ yehˬ yehˬ mawˬ tawˍ kaˇ nyiˇ shehˆ hkeh cawˬ paˍ kaꞈ cawˬ hehˉ. Teˇ g'aˇ teˇ hkeh ciˇ ve pa taw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ maˇ nawˇ maˇ hteh. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ bawehˇ ehˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'aw hk'aw yehˬ k'a mawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ veuꞈ ve caˇ ve ceh cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw leuˉ a laˇ ve maˇ yehˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le k'awꞈ hawˇ ve laˇ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ k'o, phone tiˉ k'o le, ngaˬ hui mui hteuˇ tiˉ k'o hawˇ g'a aw le. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ hawˇ g'a k'o ngaˬ hui awˬ loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve. Ngaˬ dawˇ ve nawˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw hk'a biˇ hpoˆ aꞈ kehˉ k'o, hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi k'o mawˬ tawˍ kaˇ k'aw taˇ leh nawˉ dawˇ shiˍ hk'e hpawˇ k'ai nyi, ngaˬ aˉ nyi teˇ hkeh ca cawˇ nyi aˉ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ law le. Yehˬ maˇ daꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ law. Ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve shu htaꞈ piˇ k'o, shu maˇ ha lehˬ heˆ laˇ, shu heuˆ gaˇ leh maˇ g'a ve. Chi hk'e te pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, nyi ma leˬ la ve. Maˇ heˆ k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ la le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ cawˬ peuˬ ve k'oˆ k'o nyi ma uiˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui cawˬ ve chi shu htaꞈ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o, shu loˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ hk'a leh dawˇ nyi a nyi le. Yehˬ lonˉ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ neˬ maˇ zuhꞈ g'a ve awˬ teˇ bawehˇ ceh tiˉ yoˬ le. Mawˬ tawˍ kaˉ hk'aˬ nyiˇ hkeh cawˬ kaꞈ, nehˬ maˇ teˇ pawˆ teˇ chi toˇ g'a ve awˬ teˇ hkeh ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve awˬ leuˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon shaw hpoˆ shaw hpoˆ a leh ca ga piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yehˇ piˍ jaˇ leh a ciˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a g'a tehˬ tehˬ ve tehꞈ taˇ piˇ naˉ neˬ le. Oˇ ve teˇ ceuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ te yawˇ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. K'oˆ pehˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ le, venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon k'oˆ leh, lehˬ chaw kawꞈ lo mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ feu laˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'a pehˬ piˇ ve yoˬ. G'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o, a ciˉ yehˇ maˇ hpehꞈ ve, yehˇ maˇ g'a ve cawˬ law. Yehˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˍ jaˇ-oˬ ve yehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ g'a yehˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve, k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o lehˬ, oˇ, g'awˇ baˬ-e loˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o hk'a dehꞈ ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Oˇ hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a yehˇ, hk'a shuˍ ehˍ g'a caˇ, hk'a shuˍ ehˍ g'a veuꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e ve awˬ ti chi awˬ hk'aw le, bon yehˬ lehˬ shaw hpoˆ kuiˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw hpoˆ kuiˬ, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ kuiˬ, G'uiˬsha ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ k'o, chaw kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, ngaˬ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ ga piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve leh mawˇ jeˬ shaw hpoˆ leh shu htaꞈ ga piˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve awˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui te chehˇ ve g'a mawˬ ve teˇ maˬ chaw yawˇ hui chi teˇ nyi le bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve, bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ tuˬ ve taˇ bawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ g'a-oˬ ve, ngaˬ hpehꞈ bawˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Chaw paˉ lo loꞈ la ve teˇ htaˇ, a suhˉ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ bon ve suh kuiˬ lo laˬ leh k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon maˍ laˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Shinˉ nyi shinˉ nyi k'o, live stream le live show te leh hpehˇ laˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ laˬ laˇ-oˬ k'oˆ ma k'oˆ ve le, aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ a laˇ ve k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui lehˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ maˇ yehˇ-oˬ leh le, hk'a peuˬ gas tiˉ yehˇ ve, aˬ miˍ aꞈ tiˉ yehˇ leh, maˇ mvuhˇmiˬ k'o suhˆ yehˇ, suhˆ yehˇ k'o teˇ hteh tiˉ tuˉ k'o maˇ toꞈ g'a le. Nyiˇ shehˆ hteh g'a tuˉ ve k'oˆ hk'e htaˇ toꞈ g'a ve hk'e le. Nyi maˇ laˇ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˬ. Awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Yawˇ chi beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ lehˬ neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo yaw k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh nyi. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ yawˇ hk'awꞈ chehˇ le. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve shu yawˇ chehˇ sha jaˇ, สบาย สบาย yoˬ le, yawˇ chehˇ sha jaˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ aˉ k'aꞈ lo tawˆ la htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o, nyiˇ pawˆ nyi tuˬ laˇ. Oˇ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ leh jaw hpaw-e tuˬ laˇ. Daˍviˆ nyiˇ pawˆ nyi ve mehˬ. Hk'a lehˬ nyi htaˇ daꞈ jaˇ law ceˇ. Daꞈ jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Heuˆ gaˇ la ve, sheˉ lai ve, a shu neh naˍ ca na nyi k'oˆ ve k'awꞈ hpehˇ peuˬ yawˇ maꞈ yaˇ. K'awꞈ na k'awꞈ la ve, nawˬ ve maꞈ poˍ lo Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ cawˬ ve law k'oˆ ve shiˍ. Awˬ hpawˇ cawˬ ve law k'oˆ ve shiˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'awꞈ chehˇ le. Yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve, yawˇ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ chehˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ yawˇ maˇ chehˇ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ caˇ leh nyi ma sha sha ha lehˬ a k'a te chehˇ pa aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyi ma awˬ hk'aw beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve haˉ caˇ kuˬ, kuˬ leh haˉ chawˇ te ve yoˬ. Yaˇ ehˉ cawˬ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ leh awˬ miˇ ma geh zuhꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve, yaꞈ hk'aˇ Uˇliˇyaꞈ maˇ na piˇ le. Uˇliˇyaꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ lawn ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ bon maˍ mvuhˇ shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ lawn k'oˆ taˍ-oˬ. Oˇ k'o, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te leh yawˇ Beˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ heuˆ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi ve htawˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hpoˆ chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ hpoˆ chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ca chehˇ k'o, venˇbaˆ beˬ ve teˇ ceuˬ chi loꞈ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Shinˉ nyi shinˉ nyi k'o bon lawˬ ve, yaˇ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve, bon yehˬ lo g'a laˬ leh g'a caˉ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ yoˬ. Hkeu G'uiˬsha ve yehˬ lo ngaˬ hui k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve kehˉ G'uiˬsha ve bon yehˬ ve oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ ceh, g'a chehˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ ve awˬ pon a ciˉ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, bon yehˬ k'ai gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo shiˍ laˬ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te bon lawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ, yawˇ teˇ hpaˍ chi ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ yawˇ teˇ hpaˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ k'o ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, awˬ lawn k'o teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ha lehˬ ve k'oˆ ve joy chi ve chi teˇ maˬ chi a, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ joy ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, awˬ lawn peu ve jeˬ teˇ maˬ chi a, Jesus the first yoˬ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ naˍ baꞈ teˇ a shaꞈ teꞈ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ cawˬ la ve. K'o, oˬ teˇ maˬ chi a, Adam the second naˉ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o naˍ baꞈ nyiˇ, G'uiˬsha awˬ pon naˍ baꞈ teˇ teh peuˬ k'o, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˍ baꞈ nyiˇ awˬ yanˇ piˇ ve chaw. K'o, a shu yawˇ awˬ to yourself the third naˉ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to pon k'o awˬ leh meuˇ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ve awˬ lawn yoˬ law k'o, chi awˬ naˍ baꞈ nyiˇ g'a teh ve, a shu yawˇ ve awˬ lawn yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ htaꞈ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ geh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ geh lo yonˍ ve chaw teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw hui yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'a maˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yehˬ g'oˍ suhˍ chi yehˬ cawˬ k'oˆ loˬ, g'a maˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ a nyi ha kaꞈ maˇ chehˇ mehˍ le. Kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shawˍ k'o hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui chi kanˉ g'a te tuˬ ve, shinˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ maˇ heˆ. Oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kanˉ te chaˇ kuiˬ lo k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ ve kaꞈ cawˬ cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yoˬ laˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ to teˇ chi to pehˍ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ geh teˇ geh g'a ga kanˉ g'a ga te tuˬ ve chaw loˍ ve yoˬ. Lehˬ kanˉ g'a ga te tuˬ ve chaw g'a cawˬ piˇ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ ve chaw g'a cawˬ piˇ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ maˍ, Laˇ huˍ liꞈ maˇ maˍ k'oˆ lehˬ, nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ k'oˆ lehˬ, oˇ Laˇ huˍ hkawˇ lehˬ ca maˇ g'a-oˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, bon yehˬ hk'aw chaw maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma g'aˇ hteꞈ tu ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ. Lehˬ teˇ ceuˬ le le technology kaꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh teˇ ceuˬ le le sheh k'ai piˇ g'a k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ liꞈ hpu maˍ piˇ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ maˍ piˇ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ ve, yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la htaˇ aˬ htoꞈ ma te g'a le. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi maˇ heˆ k'o shiˉ nyi shiˉ nyi taˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ lo k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui ve bon yehˬ chi awˬ maˇ dawˇ, bon yehˬ chi maˇ dawˇ le. Kanˉ te caˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo laˬ ve, k'o yonˍ ve chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ choˬ kaˬ lo laˬ htaˇ choˬ kaˬ lo hk'a biˇ hpehꞈ la ve. K'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ g'a maˇ la tuˬ ve, paw la leh maˇ la ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ la ve pa taw maˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yonˍ ve chaw maˇ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ yawˇ geh cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ le k'awˆ maˍ cawˬ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve aˉ lehꞈ chi mvuhꞈ hk'u hk'aw ceh mehˍ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ chi bon yehˬ hk'aw ceh ba leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve aˉ lehꞈ chi oˇ chaw moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ chi oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh g'a ba piˇ tuˬ ve, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ hehꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui chi awˬ shu geh k'awꞈ k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ htaˇ shu htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh yonˍ ve chaw maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ maˇ heˆ, shu g'uˇ suhˍ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui chi 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ Pawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ Keˍhpaˆ ve chaw, ngaˬ Hkriꞈ ve chaw k'oˆ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la maˇ g'a lawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ha lehˬ bon hkawˇ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ peu laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve kanˉ htaꞈ teˇ geh pawˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ, laꞈ shawˍ k'awˇ maˬ cawˬ ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te tuˬ ve kanˉ kaꞈ k'awˇ maˬ cawˬ ve chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ tehˬ awˬ na ba tawˆ la tehꞈ yoˬ. Chi pa taw chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Ceˇ maˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ taˇ dawˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'eun laiˉ maˬ geh teˇ geh caˇ daꞈ leh pawˇ daꞈ leh teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh oˉ k'oˍ tcuh daꞈ leh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la kuiˬ ca cawˬ-e le. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui Ceˇ maˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ choˬ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, ngaˬ hui Ceˇ maˬ venˇ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ lo awˬ g'euˆ ba piˇ g'a ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw te k'ai veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ha lehˬ ve bon hk'oˆ kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.